Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Alhamdulillah, puji syukur kepada Allah Subhanahu wa taala atas taufik hidayahnya. Pada hari ini kita kembali bisa hadir di majelis taklim kita ini untuk melaksanakan kewajiban kita menuntut ilmu. Mudah-mudahan kita diberikan oleh Allah ilmu yang bermanfaat, kemudian diberikan taufik hidayah kawa kita mengamalkan ilmu yang diberikannya. Amin ya rabbal alamin. Pelajaran kita masih lagi tentang sejarah hidup Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, yaitu perjuangan Rasulullah di dalam memajukan agama Islam. Bukan hanya sekadar agama Islam itu untuk dipakai, diamalkan gesan saurang, kada. Jadi di Madinah Nabi dan sahabat-sahabat sudah Islam, sudah mengamalkan agama Islam. Tetapi ada tugas lagi, kewajiban kayak apa supaya agama Islam ini tersebar di muka bumi. Jadi itu tugas orang Islam. Dan ini tak sampai kepada kita, tugas kita juga. Jangan merasa puas, aku sudah mengaji, aku sudah beribadat. Kada itu aja tuh tugas kita, kada. Agama Islam atau nang sumbernya itu Al-Quran diturunkan oleh Allah kepada Nabi kita. Nang Quran itu adalah rahmat, Rasulullah itu adalah rahmat. Arti rahmat itu kasih sayang Allah kepada alam semesta. Petunjuk kepada alam semesta kayak apa supaya barataan selamat. Nah ini perlu disabarkan. Dengan segala macam cara menyebarkannya. Jadi kalau kita melihat sejarah Rasulullah dan sahabat-sahabat kena ditarusakan, itu tugas tadi adalah menyebarkan agama Islam ini ke seluruh dunia dengan segala macam cara. Yang pertama kalau kita perhatikan adalah dengan cara sembunyi-sembunyi ngarannya. Pernah itu dialami oleh Rasulullah ketika kada mungkin dakwah itu terang-terangan. Itu di awal-awal Islam. Kemudian karena ada perintah dengan terang-terangan. Dan walaupun di antara permasalahan yang dialami oleh Rasulullah dan sahabat-sahabat sesudah dakwah terang-terangan itu adalah dimusuhi, disakiti oleh orang-orang kafir Quraisy. Dan bahkan hijrah itu bagian daripada dakwah juga. Hijrah artinya menyebarkan seorang nang keluar, berpindah untuk menyebarkan agama. Ada ke Habasyah 2 kali hijrah, kemudian yang terakhir ke Madinah. Kemudian pulang daripada macam dakwah juga, yaitu dengan pedang. Jadi dengan pedang ini bagian daripada dakwah. Nah kenapa maka sampai ada dengan pedang? Karena ada nang menghalangi tersebarnya agama Islam itu, dan kadakawa menyebarkan Islam kecuali penghalangnya itu dihilangkan dengan pedang. Jadi tujuannya bukan sekadar hendak memati orang kafir kada, tetapi tujuannya adalah menyebarkan agama tadi kepada orang-orang yang ada harapan menerima agama itu tapi terhalang oleh orang-orang kafir ini. Jadi sekadar membuangi penghalang benar aja. Nah, amun penghalangnya itu hilang, perang itu kada dituntut lagi. Jadi jangan sampai kita mengira bahwa Islam itu katuju berperang, itu kada.
Peperangan itu tapaksa karena ada yang menghalangi hidayah Allah ini sampai kepada manusia. Nah, dibuangilah penghalangnya itu. Makanya ada sesudah masa-masa peperangan itu yang terjadi di masa Nabi, di masa sahabat dan seterusnya, karena sampai para khalifah Bani Umayyah, Bani Abbasiyah dan seterusnya. Itu karena ada lagi satu masa yang disebut dakwah dengan damai. Dakwah dengan damai. Sesudah ada tadi proses yang disebut dakwah dengan pedang. Jadi ketika kada ada lagi yang menghalangi, Islam sudah besar, Islam sudah kuat. Kada ada lagi yang wani menghalangi dakwah, maka kada perlu lagi dengan pedang. Jadi salah satu contoh yang terbesar dakwah dengan damai itu adalah dilakukan oleh 9 orang wali di tanah Jawa. Jadi itu satu tahapan lagi yang perlu kita ketahui sesudah tahapan-tahapan perang besar. Dan itu berlangsung sampai hari ini. Adalah penghalang dakwah wajah ini. Kada ada lagi kalau orang nang menghalangi kawah aja kita menyebarkan baik di tengah-tengah orang Islam bahkan sampai kepada orang nang kada Islam. Kada ada lagi orang nang wane menghalangi dakwah kita. Jadi terkenal itu di dalam sejarah Islam juga, artinya di kalangan orang Islam saduniaan, bahwa negara yang paling banyak Islamnya, orang Islamnya itu adalah Indonesia. Itu saduniaan sampai ini orang Islam terbesar di dunia itu di mana negaranya? Jawabannya Indonesia. Lebih daripada 200 juta. Lebih dari 200 juta orang Islam sebuah negara. Kadada saduniaan nang kayak itu. Satu. Kemudian yang kedua pula, tersebarnya Islam di Indonesia itu dengan damai tanpa ada tertumpah darah walau satitik. Jadi ini penting juga diketahui supaya terutama kita ini, walau kita mempelajari kisah peperangan di zaman Rasulullah, ya, tapi bukan berarti nangaran peperangan itu jadi tujuan di dalam agama kita. Tujuannya apa yang utama tadi? Dakwah, menyebarkan agama Allah Ta'ala ini. Tujuan dakwah tadi apa pula? Gasan keselamatan manusia. Membawai orang selamat baik benar kalah, menyelamatkan orang supaya jangan masuk neraka, supaya masuk surga. Walau kadang-kadang nang dibawa ini kada paham, lalu inya sarik. Model kayak ma'awur-awur inya tah mengganggu kesenangan nafsunya, kan menafsuinya hendak maksiat, hendak macam-macam inilah kulir beribadat lalu dibawai, tetapi itulah tugas kita tadi tah. Nah, lalu kita berataan ini tahu tadi tugas kita nih adalah mesti umpat kita makalahan di dalam memajukan agama ini. Nah, dan pulang satu keyakinan yang penting untuk kita andak di hati kita bahwa Allah pasti akan menolong kita. Jadi selama orang bujur-bujur berjuang membantu menyebarkan agama Allah Ta'ala ini, Allah pasti akan menolong. Jadi artinya apa? Mesti berhasil aja tah, mesti sukses di dalam perjuangannya. Jadi semampu-mampu kita lagi nih, kita berjuang tampolo kita hidup, umpatlah kita berpartisipasi
baik lawan tenaga, lawan pikiran, lawan harta, kayak apa untuk memajukan agama. Agama Islam itu agama dakwah, agama menyeru manusia barataan. Agama nang isinya terutama adalah amar ma'ruf nahi mungkar. Nah, kalau kita kembali kepada sejarah Rasulullah, maka salah satu penghalang tersebarnya agama Islam itu adalah ngarannya kaum Quraisy. Jadi nang menghalangi penyebaran agama Islam itu adalah malah kaumnya Rasulullah sendiri, yaitu kaum Quraisy. Dan inilah nang ditugasakan tadi Nabi kita untuk menghancurkan nenek, untuk memerangi Quraisy. Nah, kita sudah sampai kisah kita kepada perang Badar. Banyak benar tokoh-tokoh Quraisy itu nang terbunuh di peperangan Badar. Kalah total orang Quraisy. Nah, tetapi belum habis lagi. Dan nang ada apa? Dendam. Luar biasa kebencian orang Quraisy ini bertambah-tambah kadang nang sadar tak bahwa Rasulullah ini bujur, kita nang salah. Sebelum perang Badar itulah Abu Jahal berdoa di depan Ka'bah. Ya Allah, ujar Abu Jahal, tolonglah siapa yang menurut engkau benar. Nampakkan pada hari ini kemenangan kepada orang-orang nang benar. Kenapa maka sampai gitu? Karena merasa inya nang bujur. Dan itu diketahui oleh tokoh-tokoh orang-orang Makkah atau doanya. Doa Abu Jahal dikabulkan Allah. Nah, jadi ada wayahnya lah doa Abu Jahal dikabulkan Allah. Nang bujur manang, nang salah kalah. Dan walaupun tak doa akan diri seorang juga, karena diri seorang nang salah. Ujar Allah di dalam Al-Quran mengisahkan doa Abu Jahal tak, in tastaftihu faqad ja'akumul fatah. Kalian orang-orang kafir Quraisy tadi dipimpin oleh Abu Jahal berdua minta dibukakan, dinampakakan siapa nang bujur supaya ditolong, siapa nang salah supaya dikalahkan Allah, dan sudah nampak siapa nang ditolong Allah. Itu jelas benar itu kelihatannya. Jadi ikam doakan tuh nampak sudah orang Islam nang sedikit ya tuh kau mengalahkan orang kafir nang banyak, itu jelas Allah menolong, dan nang ditolong Allah nang bujur. Ya tuh tatap saja tadi kadada sadar-sadar, kadada insap-insap, taruh saja mamusuhe. Memasuki tahun ketiga Hijriah, itu kan perang Badar tahun kedua. Itu ada terjadi banyak peperangan-peperangan, sudah sebagian kita kisahkan, diantaranya di dalam negeri sendiri itu ada perang Bani Mustalik ngarannya lawan orang Yahudi, dan kalah juga pulang orang Yahudi, diusir dari Madinah, dan kosonglah perkampungan Bani Mustalik itu, kebanyakan pindah ke Khaybar, bergabung lawan Yahudi nang ada di Khaybar. Khaybar itu kurang lebih 200 km dari kota Madinah. Di situ perkampungan nang subur juga. Orang-orang Yahudi itu asalnya tinggalnya di negeri Syam, di negeri Syria, di Palestina. Nah, itu daerah orang Yahudi. Lalu di dalam kitab-kitab mereka bahwa Nabi akhir zaman itu akan dibangkitkan Allah di Mekah, kemudian karena akan pindah ke negeri yang disebut di dalam kitab mereka itu Tobah. Tobah itu iya Taibah, iya Yathrib, iya kaina Madinah. Nang ciri-ciri Tobah itu adalah ditumbuhi oleh pohon-pohon korma.
Nah lalu sebahagian daripada orang Yahudi itu tulakan menuju ke arah Madinah tadi, menuju ke selatan. Nah pertama mereka sampai di Khaybar. Di Khaybar itu sekalinya banyak benar pohon kurma, lalu berdiamlah mereka di situ. Itu pertamanya, maka paling banyak Yahudi itu di Khaybar. Nah kemudian lalu ada nang Batarus lagi, lalu sampai ke Madinah. Di situ sekalinya banyak juga pohon kurma. Nah lalu berdiamlah pulang sebahagian di Madinah. Jadi Yahudi itu terbagi dua nang genalnya, kumpulannya. Walaupun kayaknya nang di Madinah ini ada beberapa suku pulang. Salah satunya Bani Mustalik. Kemudian ada ngarannya lagi Bani Qainuqa, ada lagi Bani Nadir. Nah itu nang besar-besar di Madinah. Dan jadi nang pertama kita tahu sudah nang dikalahkan, diusir oleh Nabi itu Bani Mustalik. Lalu mereka itu diusir dari kota Madinah, lalu mereka itu pindah ke Khaybar bergabung lawan orang nang di Khaybar. Sampai musim panas, tahun ketiga Hijriah. Musim panas, kalau bahasa Arabnya musim panas itu saif. Kalau musim dingin disebut dengan syita. Syita. Dan kebiasaan orang Quraisy itu adalah bepergian untuk berdagang di musim panas dan musim dingin. Li'ila fi Quraisyin ila fihim rihlatash syita'i was-saif. Kebiasaan orang Quraisy adalah bepergian di musim dingin dan musim panas. Nah waktu itu musim panas. Lalu berkumpulanlah orang-orang kafir Quraisy ini kita sudah sampai musim panas. Dan inilah kebiasaan kita berdagang. Sampai waktunya seharusnya kebiasaan lawas sudah berapa puluh tahun. Bila musim panas itu rombongan tulakan ke negeri Syam. Bila musim dingin syita itu tulakan ke negeri Yaman. Nah ini masanya kita tulakan ke negeri Syam. Negeri Syam itu di utara daripada Mekah. Nah untuk ke negeri Syam itu mesti melalui Madinah. Jadi Madinah itu andaknya di utara Mekah. Nah ke utaranya Madinah lagi, cuma jauh benar bang, nangaran utaranya nih 1000 pal lebih negeri Syam. Nah cuma permasalahannya tahun ini kita amun hendak ke negeri Syam mesti melalui Madinah, sementara Madinah kuat benar sudah, mesti ditahannya kita di jalan. Amun kita berenai aja pulang, berarti kita nih memakan modal benar aja, pahabisannya habis modal kita, ada denang dimakan-makan lagi. Lalu rapat kayak apa? Dan rata-rata bingung, kada tahu juga kayak apa caranya. Sampai ada seseorang yang mengetahui bahwa sebenarnya ada jalan untuk ke negeri Syam tanpa harus melewati Madinah. Cuma orang Mekah sendiri kada denang tahunya jalan itu, artinya kada denang biasanya menjalani jalan itu. Nang mamandir ini pun sekadar mendengar kabar aja juga, artinya aku ada mendengar kabar kayak itu ada jalan, cuma jauh tapi kada terlalui Madinah. Nah jalannya itu melewati jalan Irak. Jadi ke Irak itu ke selatan dahulu. Jadi apa ke timur dahulu, kayak itu ke arah timur dahulu atau timur laut dahulu, anyar kayaknya model babulik pulang, bapilok ke kiri pulang arah ke barat laut sampai juga ke negeri Syam. Nah maka selamat daripada talalui Madinah. Lalu ujar orang nang rapat tadi, ikam tahulah jalannya, kada tahu kayak apa sama kada tahu kita, tapi aku tahu orang nang tahu jalannya. Nah ini pulang. Jadi lalu karena kita hubungi, aku siap mau hubungi ya kan, jadi tahunnya si anu memandir, artinya ini tahu ada jalan, karena aku mau hubungi. Nah ini nang saikong ini. Lalu dihubungi orang itu tadi, nang tahu jalannya tadi.
lalu nyakon jadi penunjuk jalan. Nang dipilih oleh orang Quraisy untuk menjadi kepala rombongan tulak ke negeri Syam tadi, melewati Irak, ngarannya Sofwan. Ibnu Umayyah. Sofwan Ibnu Umayyah ini pemimpin. Nya sabahagian kena hendak sebagian tulak, sebahagian kada tulak, kayak itu tulak macam-macam awur nampak pedagang di Mekah. Nang kada tulak itu biasanya berkirim lawan nang tulak. Nah, ada perhitungannya, artinya ada upahnya. Kemudian berapa rombongan nang tulak, berapa tentara nang diperlukan biasanya untuk mengawal. Nah, lalu nang waktu itu nang dipilih jadi kepala rombongan tadi Sofwan bin Umayyah. Nah, lalu nang juru, nah pengarannya pemandu jalan tadi, nah, nang tahu jalan tadi upahan ngarannya Furat. Nah, Furat bin Hayyan. Furat bin Hayyan min Bani Bakar bin Wa'il. Lalu tulakan, dan ini dirahasiakan benar. Nah, lalu kenapa maka berita ini sampai lawan Rasulullah? Nah, ini pulang kisahnya. Jadi ada seorang Madinah, ada orang Makkah juga tapi sudah masuk Islam. Nah, ada orang Makkah tapi sudah masuk Islam. Ngarannya Sulaid bin Nu'man. Itu duduk di warung minuman keras, warung khamar. Waktu itu khamar masih belum diharamkan. Duduk lawan kawannya orang Makkah juga, nang masih kafir. Ngarannya Nu'aim bin Mas'ud. Minum keras. Nah, lalu nang Nu'aim ini tadi mbaknya sudah mau, lalu mulai bepandir, kada tajaga lagi pandir. Lalu tak kisah, artinya kam tahulah kabar ni Sofwan tulak. Ayo ujar nang kawan ini tadi Sulaid bin Nu'man, kada nyawane bang tulakan ke Syam mesti talalui Madinah. Inya ada jalan, kada jalan Madinah. Nah, walhasil lengkap dikisahkan. Nah, itulah bahayanya orang teler tak buka rahasia. Nah, lalu Sulaid bin Nu'man ini tadi itulah nang Islam. Adapun Naim bin Mas'ud atau Nu'aim bin Mas'ud ini nang kafir tadi, ini nang begisah. Nah, lalu nang Islam ini Sulaid bin Nu'man ini mendapati Rasulullah, lalu mengisahkan lawan Rasulullah. Nah, maka dipersiapkanlah oleh Rasulullah untuk memerangi ini tadi, menahan rombongan ini tadi. Dan karena memang ini musuh bang, sudah Allah mewajibkan perang lawan orang Quraisy. Nah, bilanya sudah diwajibkan perang oleh Allah, itu nang pertama dahululah darah mereka itu halal. Ini ngaran harbi, sudah kafirnya kafir harbi. Kemudian harta mereka pun halal. Jadi lain lawan perampok biasa. Perampok itu kan haram tuh membunuh orang, hartanya haram diambil. Ada ini halal, bahkan di dalam agama itu sebaik-baik harta itu adalah harta rampasan perang. Dan karena mereka itu adalah harta Allah Ta'ala yang digunakan oleh orang kafir untuk memerangi agama Islam. Jadi itu diambil sabujurnya, kayak itu hukumnya. Jadi disitulah makanya Nabi setiap orang Quraisy yang ke Madinah itu mesti diusahakan supaya dicegat di tengah jalan, diambil hartanya, dibunuh orangnya. Nah, lalu Nabi kita mengumpulkan 100 penunggang kuda, dipimpin oleh Zaid ibnu Harithah al-Kalbi.
Zaid bin Harisah Al-Kalbi ngaranna nih, mirip lawan Zaid bin Harisah nang anak angkat Nabi tapi lain ya lah sesama ngaran. Nah inilah nang mamimpin. Jadi tinggal memotong aja lagi mulai Madinah, memotong arah ke timur kayak tata menuju pas tersampok kayaknya lawan orang nang berangkat dari Makkah tadi. Nah, walhasil ringkasnya aja bertamuan lah dengan pasukan itu dan nang ini kada siap. Nang dari Makkah nih kada siap karena kada mengira. Jadi pengawalnya kada banyak. Maka melihat pasukan nang 100 ini bukahanlah barataan. Lawan pengawalnya buka, lawan sopwannya buka juga. Ditinggalakanlah barang dagangannya tadi. Dan inilah nang dia dirampas diambil oleh orang Islam. Saling banyakan tadi belum sampat berjualan lagi atau duit nang hendak bertukar kayaknya barang di situ belum sampat dibelanjakan lagi jadi barataan duitnya barangnya untaknya diangkut oleh orang Islam ke Madinah. Bulikan Safwan ini lagi lawan kakawanan nang tertinggal balapurlah lawan Abu Sufyan dan lain-lain nang tokoh-tokoh nang masih ada di Makkah. Bertambah-tambahlah kemarahan Abu Sufyan ini. Makin hamsarik nih lawan Rasulullah dan sahabat-sahabat. Dan ini peperangan terakhir sebenarnya sebelum perang Uhud. Lalu langsung aja diumumkan habis akan berataan, segala harta dikumpulkan, tentara dikumpulkan, kada ada cara lagi kita nih menhendak selamat bila kita lihat akan kayak ini aja kita nih bangkrut habis harta kita berdagang kata kawal lagi satu-satunya kita perang habis-habisan aja. Nah inilah yang dikumpulkan jumlah tentara oleh Abu Sufyan untuk menyerang Madinah, jumlahnya sebanyak 3.000 tentara terkumpul dengan segala macam peralatan nang lengkap. Jadi kalau kita misalnya mengingatkan kisah perang Badar, jumlah tentara 1.000. Nah untuk perang Uhud ini 3.000, berarti 3 kali lipat habis-habisan ngaranna. Walhasil tulakanlah ini, tulakan menuju Madinah. Di Makkah itu salah satu nang menjadi mata-mata Rasulullah. Apa nang terjadi di Makkah? Nah, itu nang mahabarakan kepada Rasulullah. Itu adalah paman Nabi Sayyidina Abbas. Sayyidina Abbas ini memang ada 2 riwayat yaitu telah, tetapi kita lebih cenderung kepada riwayat nang kedua. Riwayat nang pertama Sayyidina Abbas ini memang belum memeluk agama Islam tetapi sayang benar lawan Nabi sehingga menjaga benar memperhatikan keselamatan Nabi. Tetapi riwayat nang kedua menyebutkan bahwa Sayyidina Abbas itu masuk Islam tetapi sembunyi-sembunyi sehingga orang kafir nang lain kada tahu. Tetapi nang jelas tadi berataan ulama sejarah itu mengakui bahwa Sayyidina Abbas inilah nang memberitahu kepada Nabi apa-apa nang digawi oleh orang-orang Quraisy di Makkah. Jadi salah satunya tadi persiapan 3.000 ini sudah dengan segala macam perinciannya itu diberitahukan oleh Sayyidina Abbas mengutus seorang utusan. Yang dipilih pun utusan itu nang paling harap bakuda. Sehingga perjalanan dari Makkah ke Madinah itu dalam tempo 3 hari itu nang bakuda itu sampai. Kayak apakah? Sekitar 500 km antara Makkah Madinah. Itu dalam tempo 3 hari aja sampai. Ada orang paling lakas biasanya seminggu. Zaman bahari itu ada ini kan 6 jam aja bang pakai bis. Cuma kawas sudah kita membayangkan tuh bilang kada bom memandakan kira-kira tuh 3 hari 3 malam dah. Jadi sebelum kedatangan belum sampai lagi rombongan kafir Quraisy ini masih separuh perjalanan belum ini utusan sudah sampai lalu Nabi sudah tahu beritanya. Nah, nang 3.000 ini dipimpin oleh Abu Sufyan.
Jadi nang panuhannya lagi waktu itu di Mekah dan diakui oleh barataan sebagai pemimpin sesudah tokoh-tokoh nang lain matian, Abu Sufyan inilah. Dan sebahagian daripada bibinian pun umpatan. Antam masuk bini Abu Sufyan. Nang bangaran Hindun bin Utbah bin Rabi'ah. Nang penuh dengan dendam. Karena di dalam perang Badar itu sudah kita sebutakan dahulu bahwa Utbah bin Rabi'ah itu meninggal di perang, terbunuh di perang Badar. Bahkan Syaibah dan sanaknya Ibnu Rabi'ah mati juga. Bahkan Al-Walid Ibnu Utbah Ibnu Rabi'ah anak daripada Utbah mati juga, artinya dang sanak oleh Hindun ini. Hindun ini kawin lawan Abu Sufyan bin Harb. Jadi bahasa kita nampak tah abah mati dang sanak mati memarina mati no sarik bener ini dendam. Dan nang terkenal nang paling diketahui nang membunuh itu adalah Sayyidina Hamzah. Jadi penuh dengan dendam, terutama benar lawan Sayyidina Hamzah. Ada nama menyebutkan sekitar 15 orang di binian itu nong 4. Nah, lalu di binian nong 4 ini memberi semangat. Memberi semangat lawan tentara ini tadi. Memberi semangatnya itu bakasidah, bersyair. Jadinya membacakan syair-syair nang membangkitkan semangat. Bahan datang ke kelompok di sini bersairan. Jadi makin semangat orang nang dibacakan syair ini. Nah, nang memimpin Hindun binti Utbah. Di dalam peperangan itulah pasukan ini mesti ada memegang bendera. Ya kalau lah jadi ada atau jadi orang Islam ada berisian bendera. Tulisannya kalau orang Islam la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Nah, orang kafir Quraisy pun ada juga benderanya. Abu Sufyan itu memegang bendera lalu mendatangi bubuhan suku Bani Abdiddar ngaranna Bani Abdiddar. Itu nang didatangi oleh Abu Sufyan dengan membawa bendera Quraisy. Ujar Abu Sufyan, dahulu waktu di Badar bubuhan ikam nang memegang bendera dan ternyata kita kalah di Badar. Nah, sekarang apakah ikam hendak menyerahkan kembali bendera ini karena ikam merasa kada mampu memegang bendera, atau masih wani memegang bendera? Panas jadinya nih bubuhan Bani Abdiddar. Artinya jangan dijurung kalain, kami aja nang memegang bendera. Liatakan untuk kali ini bahwa kami tahan sampai matian sekalipun kami kada melepas ini bendera. Ada di Badar dilepas bendera bukahan merataan. Nah, mencagar nang kaya dahulu pulang ujar Abu Sufyan, kada ko jurung kana buhan ikam lagi, ko jurung kalain aja. Kada, jangan dijurung kalain. Nah, supan ini dijurung kalain enggak. Jadi kesimpulannya nang memegang bendera itu adalah daripada Bani Abdiddar. Nang paling tua tokohnya Bani Abdiddar itu ngarannya Talha. Talha Ibnu Abi Talha, itu aja tulah terkenalnya Talha Ibnu Abi Talha. Ini nang memegang bendera. Nah, lalu tulakanlah tadi menuju Madinah. Sampai karena mereka itu istirahatnya bemandak bagaimana itu di luar atau sudah di dekat parak benar lawan Madinah, yaitu di sekitar Gunung Uhud. Nah, disitulah mereka berkemah, memasang kemah. Lalu pulang ini kisah Rasulullah. Rasulullah sesudah mendengar berita bahwa orang kafir Quraisy
3.000 orang sedang berangkat menuju Madinah. Nabi kita mengumpulkan para sahabat Muhajirin dan Ansar. Nah, lalu dibicarakan oleh Nabi. Itu nang pertama-tama Nabi kita itu berkisah. Ujar Nabi, aku tamimpi. Aku tamimpi. 3 macam, 3 buting mimpiku nang aku lihat akhir-akhir ini nih. Pertama, aku melihat ada sapi disumbali orang, atau melihat orang menyumbali sapi. Kemudian nang kedua, aku melihat pedangku itu napa yo? Napa bahasa kita tuh nang patah sedikit tah. Rinteh kah? Kemudian nang ketiga, aku itu ujar Nabi memasukkan tanganku ke dalam baju besi nang sangat kuat, memasukkan tangan dah. Lalu ujar sahabat, napa menurut pian wahai Rasulullah tafsir mimpinya dah? Menurut pendapat pian bah. Walaupun banyak sahabat-sahabat tuh nang ahli tafsir mimpi juga, tapi mereka kadang-kadang menafsirkan seorang dah, mesti menghadang tafsir mimpi dari Nabi. Ujar Nabi, kalau menurut pendapatku, nang pertama kalau sapi disumbali itu adalah tafsirnya bahwa kayaknya banyak daripada sahabat-sahabatku nang terbunuh. Adapun nang rintih tadi atau nang himpal tadi pedangku itu ada satu kayaknya daripada keluargaku ini pun nang terbunuh. Adapun aku memasukkan tangan ke dalam baju besi yang sangat kuat, menurutku baju besi itu iya kota Madinah, kota kita inilah baju besi itu. Jadi lalu apa kesimpulannya wahai Rasulullah? Menurut aku ujar Nabi, lebih baik kita menunggu musuh kita itu di dalam kota Madinah ini aja. Jadi kayaknya bilanya musuh masuk pada kota Madinah, kita hadangi di dalam kota ini. Kita di bawah, karena di tanah, jaga kita di halaman, di binian, kayaknya kita suruh naik ke sutuh. Mereka itu membantu kita mulai di atas atap ini tadi, memanah musuh nang menyerang. Tetapi kebanyakan sahabat itu berpikiran lain. Atau kita ringkasakan aja, nang tuha-tuha kayak itu lebih banyak tasarah pian naja wahai Rasulullah, kami manggiring napa ujar pian. Tetapi kebanyakan nang anum-anum daripada sahabat, nah itu pikirannya lain. Kalau menurut kami wahai Rasulullah, lebih baik kita datangi, kita sampok musuh di luar kota Madinah, supaya nang pertama kita jangan dipadahkan orang pengecut, jangan dipadahkan orang penakutan, bersimpan di rumah sampai orang masuk ke kota Madinah. Kemudian nang kedua supaya kota kita aman, kada terganggu, kada aura-aura. Ini karena sudah ke dalam kota bisa dibakar orang, bisa dibunuhi orang, bibinian kita, anak-anak kita. Nah karena kebanyakan nang kayak itu tadi berulang-ulang tadi nang anum-anum mana. Akhirnya ujar Rasulullah, kalau memang pinakaras kayak itu juga bubuhan nikam lebih banyak suara nangka itu, aku sepakat saja. Ayo kita bismillah, kita keluar Madinah. Lalu Nabi masuk, lalu Nabi memakai pakaian perang. Baju besi dipakai oleh Nabi, Nabi mengambil pedang. Nang anum-anum tadi tah bulikan juga. Di tengah jalan mereka ini berpikir saurangan tadi hasil rapat tadi tuh tapi kirakan pulang dah. Nabi berkisah kayak itu nang tuha-tuha kayak itu, lalu kita nang anum kayak ini, lalu mereka berpandiran papadaan kita tadi aja kayak mengarasi lawan Rasulullah, kayak kita nih bahar-harat pada nang tuha-tuha. Iya aku kira jelas saya kok nggak sama rasa kayak itu, biasa kada nyaman juga. Kita yuk bebulikan lawan Rasulullah pulang yuk, bebulikan pulang nang anum-anum mana. Lalu mengatok pintu Rasulullah, keluar Rasulullah sudah berpakaian perang. Ada apa ujar Rasulullah? Kayak ini wahai Rasulullah, nah tadi kami memang menghendaki keluar, tetapi sudah kami pikirkan rasanya kada pantas kami mengarasi pian. Kami nang pina memaksa akan kehendak lah. Kayak itu aja wahai Rasulullah, kami ini sabujurnya terserah pian aja. Nah kalau pian hendak di kota Madinah silahkan kami siap.
kita batalakan aja keluar Madinah. Ujar Nabi, seorang Nabi, ujar Siden, kalau sudah memasang pakaian perang itu kadada lagi nang melapasakannya kembali sebelum berperang. Kan sekalinya kayak itu nabi-nabi bahari, mulai sabaharian, artinya nabi-nabi itu bilanya sudah memasang pakaian perang itu kadada urusan babulik lagi, kada jadi mesti harus saja lagi. Itu nang di dalam Al-Qur'an, wa idza azamta fatawakkal 'ala Allah. Apabila sudah siap berperang, tawakal aja lagi, nada taruh saja maju. Napakah kayak nang terjadi? Tarusakan aja Nabi, jangan babulik lagi. Di antara nang kada hendak keluar tadi, tetapi alasannya bukan sebagaimana alasan Nabi dan nang tuha-tuha nang lain, cuma termasuk orang tuha juga, yaitu kepala daripada munafik ngarannya Abdullah bin Ubay bin Salul. Ini nang liwar indahnya keluar kota Madinah tadata. Padahal ini hendak, kenapa makanya hendak di dalam Madinah balain lawan cara Nabi, cara memandangnya nah. Adapun Abdullah bin Ubay bin Salul ini supaya kena orang kafir nang 1000 itu membunuhi orang Islam barataan lawan bibiniannya, lawan anak-anaknya supaya habis. Dan inya kawa bapihak lawan musuh. Artinya inya merasa ini musuhnya, Bang. Lalu dikumpulkanlah oleh Nabi barataan. Terkumpullah orang-orang Madinah tadi sebanyak sekitar 1000 orang. Orang lebihnya tah. Ada riwayat 950 kayak itu, cuma ya kebanyakan menyebutkan kurang lebih 1000. Nah, jadi kita bisa sudah membayangkan orang kafir 3000, orang Islam 1000. Pada waktu itu sebujurannya Allah melewati malaikat Jibril itu sudah menyampaikan lawan Nabi bahwa Allah menyiapkan malaikat gasan membantu tentara Nabi sejumlah 3000 malaikat. Sudah dipadahkan. Tetapi syaratnya sabuting aja, mereka itu sabar, mereka itu taat kepada Allah, taat kepada Rasulullah. Dan pasti Allah akan menolong. Di antara pertolongan Allah yaitu dengan mengirimkan bantuan malaikat sebanyak 3000. Kalau di waktu perang Badar berapa malaikat yang dikirim Allah? 1000 malaikat. Di waktu perang Uhud dijanjikan 3000. Jadi seakan-akan kita di waktu perang Badar itu orang kafir 1000. Orang Islam 313. Nah, ketika orang kafir 1000 tambah yakan Allah 1000 juga. Jadi jumlahnya orang Islam lawan malaikat 1313. Jadi tak banyak orang Islam. Ini orang kafir 3000, orang Islam 1000, tambah yakan Allah pulang malaikat sejumlah tantara orang kafir 3000. Lalu aturannya tantara orang Islam 4000. Tetapi ini kada langsung turun dulu, menyatakan dahulu. Artinya seandainya diperluakan turunnya kayak kan selama orang Islam tadi taat. Lalu tulakanlah Nabi kita dengan 1000 orang tentara ini di tengah perjalanan menuju Uhud. Itu Abdullah bin Ubay bin Salul itu sudah kada tahan lagi. Akhirnya ia berpadahakan, aku kada hendak juga nang kaina. Kada ada sejarah ujar Abdullah bin Ubay, kita sudah lawas di Madinah. Kada pernah ada sejarah orang Madinah itu apabila keluar Madinah menang perang. Biasanya orang Madinah itu apabila diserang orang luar menyerang ke Madinah, orang luar menang menyerang itu akan hancur. Bila inya nang keluar menyerang, biasanya orang Madinah nang kalah. Ujar Abdullah bin Ubay, padahal itu alasannya benar aja supaya jangan umpat perang. Maka babuliklah Abdullah bin Ubay bin Salul dengan para pengikutnya, nang ternyata jumlahnya sekitar 300 orang. Banyak orang munafiknya dah 300 nang mengiringi babulik. Jadi berarti sabujurannya perang Uhud itu cuma 700 orang melawan 3000.
Lalu ujar Nabi, siapa nang hafal Uhud? Nah, artinya nang rancak bulang bulik ke Uhud ini. Lalu ada seseorang, ulun wahai Rasulullah tahu daerah Uhud ini, ulun mengenal bujur. Ujar Nabi, tunjukkan jalan nang supaya kita bisa berada antara musuh dengan gunung Uhud. Kita tuh kayaknya kawa kita berandak, kedudukan kita itu antara musuh kita di mana kemahnya orang kafir Quraisy dan gunung Uhud tuh kayaknya berada di belakang kita. Nah, lalu ujarnya kayak itu kita mesti jalan sini makalahan. Nah kayak itu modelnya tadi padahkan. Jalan sini kayaknya kita langsung berhadapan lawan musuh. Amun kita menguliling kawa kita menyusup kayaknya masuk di situ, lalu Uhud di belakang, musuh di hadapan. Itu gunanya supaya musuh itu kada kawa menyerang Nabi jalan belakang. Dan itu pulang itu napengarnya strategi perangnya Rasulullah tuh sampai ke situ dipikirkan tah ini para gunung kayak apa caranya mencari posisi yang paling menguntungkan. Itu adalah kita berada di muka gunung, di belakang gunung, di muka kita musuh. Jadi amunnya kita kawa membagi pasukan berada di muka diserang, di belakang diserang, kawa amun musuh kada kawa. Itu satu kemenangan ngarannya lawan kita. Nah kemudian ketika Nabi melihat sudah sampai di situ, Nabi melihat ada gunung nang halus di daerah Uhud itu. Nah lalu Nabi menyiapkan 50 orang pemanah, 50 orang nang ahli panah, supaya naik ke atas gunung nang halus itu tadi. Wayah ini kalau wayah ini bahari kada bangaran lagi gunung halus gitu aja. Wayah ini dingarani orang Jabal Rumat. Nah, jadi amunnya ka Uhud tuh biasa tuh naikkan orang di situ tah. Itu disitulah disebut Jabal Rumat. Rumat itu artinya jamak daripada para pemanah. Jadi itu gunung para pemanah. Karena ini nang tadudi ini mangarane itu bahari kada dangarannya itu gunung halus gitu aja tadi. Nah, lalu nang 50 ini dipasani oleh Nabi. Pesannya jelas benar. Apapun yang terjadi, baik kami kalah atau kami menang nang sisa 650 nah, jangan pernah turun, jangan pernah ditinggalkan gunung ini kecuali sudah mendapat perintah daripada aku. Kayak itu aja ujar Nabi telah, bilanya kada perintah langsung daripada aku, jangan turun apapun yang terjadi, baik kami kalah atau kami menang, berenai aja di situ, jaga. Karena ini pulang maksudnya adalah melindungi Rasulullah, melindungi tentara nang ini tadi. Jadi kalau ada orang hendak menyerang ini mulai di atas gunung inilah memanah. Dan ini nang sangat mempersulit lawan orang kafir Quraisy. Cuma orang Quraisy ini ahli perang juga pulang malah kadang bubungulan untuk kedah. Orang Quraisy ini memilih salah seorang pemimpin utama tadi kan sudah Abu Sufyan. Bendera dipegang bubuhan Bani Abdiddar. Kemudian ada seseorang juga nang ahli perang ngarannya Khalid bin Walid, anak daripada Al-Walid ibnul Mughirah. Ini luar biasa orang ahli perang. Disiapakan pulang tentara nang terbaik sebanyak 200 orang. Nya banyak pembani 3.000, jadi saya kehendak aja. Nah 300 orang inilah nang 200 tentara inilah nang disiapakan gasan mengapung. Jadi artinya nang ini berhadapan kayaknya mencari celah kawa menyerang dari belakang, menyerang musuh dari belakang untuk gasan menghancurkan. Jadi ini berpisah. Nang 200 orang ini berpisah daripada rombongan tadi itu karena ini berperang, karena ini mencari jalan datang di mana kawa menyerang musuh dari belakang. Disiapakan itu. Parak sudah perangnya. Ada banyak kisah-kisah lah di dalam manone, walaupun kayaknya mungkin tunggal di kita nih. Nah pengarangnya kisah tuh model di sela-sela ini ada peristiwa ini, di sela-sela ini ada peristiwa ini gitu. Ya sebelum kita mulai perangnya dahulu nih lah. Ada seseorang yang sangat dendam
lawan orang Islam sarik benar, pada banyaknya berataan sarik nah, orang kafir nah. Cuma ada salah satu nang sakit hati benar dengan kekalahan Badar itu karena pamannya nang maharaguinya terbunuh di dalam peperangan Badar. Nah lalu inya ini ada baisian budak, ngaran budaknya itu Wahsy. Lalu ujarnya, pamanku nang sangat aku sayangi itu terbunuh di Badar. Wahai Wahsy, kalau ikam hendak merdeka, tugas ikam sabuting aja bunuh pamannya Nabi nang bangaran Hamzah bin Abdul Muthalib. Bila ikam kawa membunuh Hamzah, ikam merdeka. Karena puas sudah aku berarti nang sama imbang sudah lawan Nabi Muhammad, pamanku sudah terbunuh, pamannya Nabi terbunuh. Jadi ujar Wahsy, aku bergabung 4 perang itu bukan karena bermusuhan lawan bubuhan orang Islamnya, kada tahu urusannya nangaran budak tadi napa nang di rumah itulah digawinya. Tetapi aku samanta-manta karena hendak merdeka. Wahsy nih, budak hirang dari Afrika. Jadi aku kada tahu kisah orang berperang, kada tahu 4 Quraisy, kada sabujurna 4 orang Islam, kada. Aku hendak merdeka dan tugasku sabuting aja, yaitu cara merdeka tadi cariin nangaran Hamzah, bunuh. Itu aja, bila sudah kau membunuh, merdekalah aku. Nah inilah kainan nang kisah membunuh Sayyidina Hamzah itu ngarannya Wahsy. Napa asal usulnya kisahnya ya kayak itulah tadi. Terus sabuting kisah di sela-sela perang Badar. Ada lagi pulang kisah itu, kalau kisah di Madinah pulang adalah kisah orang Islam yang tambahan-tambahan aja nah. Cuma bagus kita mengetahui Nabi ada baisian pedang waktu hendak berperang tadi. Jadi ini belum lagi nih kisah belum tulak nah, di antara peristiwa-peristiwa di Madinah nah. Ketika sahabat-sahabat tak kumpul, Nabi mah angkat pedang siden. Ujar Nabi, siapa hendak pedangku ini nah, tetapi makalahan laksanakan tunayakan hak dari pedang ini. Siapa hendak mengambil pedangku beserta dengan hak daripada pedang ini. Lalu nang pertama angkat tangan, ulun, ujar Sayyidina Hamzah. Berdiam aja Nabi. Lalu diulangi Nabi, siapa nang hendak mengambil pedangku ini nah dan siap melaksanakan haknya. Mundur duduk Sayyidina Hamzah, berarti Nabi kada menjurung lawan aku. Sayyidina Ali berdiri, ulun aja Sayyidina Ali, siap. Sunyi juga Nabi. Lalu diangkat Nabi bilang, siapa aja Nabi nang hendak mengambil pedangku ini nah dan melaksanakan haknya. Mendengar kayak itu duduk pulang Sayyidina Ali, berarti kada dijurung lawan aku jar Sayyidina Ali. Lalu ada pulang sahabat Miqdad ngarannya nah, Ibnul Aswad, itu salah seorang tokoh besar juga Miqdad nah. Ulun siap. Berdiam pulang Nabi. Diangkat Nabi bilang, siapa nang hendak mengambil pedang dan melaksanakan haknya. Lalu berucap salah seorang daripada Ansar. Nang ini muhajirin aja nang berarti 3 nah. Muhajirin nang paling harat, Sayyidina Hamzah, Sayyidina Ali, Sayyidina Miqdad. Itu amun Sayyidina Ali, Sayyidina Miqdad nih lawan beberapa tokoh sahabat. Itu kalau Sayyidina Umar sendiri itu mah hitung saikung ini sama lawan 1000. Saikung manusia nih sama lawan 1000 tentara. Salah satunya tadi Sayyidina Hamzah atau Sayyidina Ali, Sayyidina Miqdad. Nah lalu ada seorang Ansar. Ujar Ansar ini ngarannya, panggilannya Abu Dujana. Abu Dujana. Ujar Abu Dujana, apa haknya wahai Rasulullah? Nah, jadi kadang nang sini ulun siap tuh kada betakon napa garang haknya pedang itu wahai Rasulullah. Nah disinilah nang Rasulullah senang belaluan mendengar pertanyaan ini. Karena pertanyaan Nabi tadi, siapa nang hakun mengambil pedang ini dan melaksanakan haknya, hak pedang ini. Sementara kita kada tahu juga haknya napa, langsung ulun-ulun aja hendak mengambil, tahu lah ikam haknya kada tahu juga, makanya Nabi kada menjurung.
Nah, jadi kayak itu tadi tah nang ini paham napa maka batiga nih kada di jurung nabi jawabannya bati tiga sama sini ulun siap jurung no ulun ngalnya nabi kan demen jurung lalu tim pikirakan kata-kata nabi tadi tah ujar nabi siapa nang hakun ambil pedang ini dan melaksanakan hak pedang ini lalu nyebetom napa garang wahai Rasulullah haknya pedang pian itu ujar nabi ditimpasakan bahasa kita tulah lawan orang kafir sampai pingkuk ujar nabi atau patah atau hancur pedang nah itu haknya pedang tuh artinya jangan disayangi gitu dihancurkan tetapi di dalam membunuh orang kafir ujar Sayyidina Mikdad amun gitu ulun siap maka dijurunglah oleh nabi bukan Mikdad tadi Abu Dujana dijurunglah oleh nabi lawan Abu Dujana Abu Dujana datang mengambil pedang itu dari tangan Rasulullah lalu berjalan kembali menuju pasukannya jalannya belinggang luar biasa kahimungan karena merasa apa seorang ini ada terkenal sama sekali salah seorang biasa daripada Ansar kayak itu mengalahkan 3 orang yang luar biasa jagoan-jagoan luar biasa ini Sayyidina Hamzah, Sayyidina Ali, Sayyidina Mikdad artinya nang bertiganya aja kada dijurungi Nabi aku nang dijurungi Nabi umat jalannya itu kada kawan di anu lagi kada normal lagi tah. Nah di situ Nabi kita bersabda Nabi kita tersenyum aja melihat jalannya Abu Dujana tadi terjadi ada satu hadis di situ daripada Nabi yang dicatat oleh para perawi hadis hadhihi misyatun yubghiduhallahu wa rasuluh illa fi hadzal maudhi ujar Nabi itu jalan cara berjalannya Abu Dujanah itu nang belinggang itu nang kayak jalannya orang sombong itu adalah jalan yang sangat dimurkai Allah dan Rasulnya kecuali pada tempat ini artinya nang wae ini kada apa-apa pang amun di lain kada boleh berjalan kayak itu jalan orang sombong kayak apakah ulun kada bisa pang mencontohakan nang pina kayak belinggang kayak apa kata cuma tadi di dalam keadaan kayak itu artinya di tengah peperangan kada apa-apa kayak orang sombong tadi supaya maagati orang kafir kayaknya nah jadi dan itu dibuktikan kayaknya di dalam peperangan oleh Sayyidina Abu Dujanah ketika membela Rasulullah ketika Rasulullah sudah diserang itu maju Abu Dujanah dengan pedangnya tadi itu sekali berhadapan lawan orang kafirnya itu lepas pedangnya dari tangannya itu berikit di perisai Abu Dujanah buka itu disasahi oleh Abu Dujanah itu ditimpasnya itu kepalanya lawan awaknya balah 2 dan masih sombong aja lagi Abu Dujana dia pulang banyak sudah balah tah ini bepandir lawan kawan berdua melihat lagi kamu kayak apa oh jangan masih agak kayak itu aja lagi melihat lagi kamu artinya pedang nah itu kisah Abu Dujana wah ini bukan teroris itu mah ambil ngaran daripada tokoh-tokoh sahabat tadi nang biasa bangaran bertambah abu itu tadi tah. Jadi ada tuh wah ini ngaran teroris bukan ISIS tuh ada Abu Dujana, ada Abu Sayyaf, ada Abu Jandal itu ngaran-ngaran tokoh-tokoh bahari aja tuh diambilnya. Itu ngarannya kalau di dalam agama Islam tuh kunyah itu panggilan dengan dimulai oleh abahnya jaka bahasa kita. Kada mau ngarannya bujur kayak kita menghormati orang abahnya si ano kayak itu tak. Ada riwayat juga daripada Rasulullah karena di akhir zaman itu ada orang-orang kafir orang-orang Islam tetapi nang kada bujur ya aliran-aliran keras tadata nang katuju memerangi orang Islam sendiri kadang-kadang dibunuhnya dibomnya macam-macam atau walau ya neta di antara ciri-cirinya ujar Nabi mereka itu katuju memakai kunyah tadi artinya kada hakun ngarannya seorang hingga memakai ngaran istilah abu macam-macam tadi. Minggu kain aja kita mulai perangnya lah. Ada lagi sabuting kisah. Ada seseorang daripada
sahabat Nabi juga, orang Ansar. Nang batisnya itu pincang asli, dan luar biasa pincangnya tetapi mendengar Nabi kita hendak tulak perang, maka menyiapkan juga tunggangan, menyiapkan juga pedang, hendak juga umpat berperang. Lalu orang ini berisian anak laki-laki, nang gagah-gagah 3 orang, dan nang anak-anak ini lagi bersiap. Nah ketika nang bertiga ini melihat abah umpat bersiap juga, lalu barataan mendatangi, bah pian kada usah umpat bah, cukup kami aja sudah mewakili pian. Ujar nang abah, kada aku nak umpat juga, jangan bah. Quran sudah turun, diantaranya memadakan bahwa dimaafkan, kada papa diizinkan oleh Allah orang-orang nang cacat, orang-orang nang garing, kada umpat berperang, termasuk berarti pian di dalam ayat itu. Walhasil nang abah karas hendak umpat, nang anak karas kada memberiakan, karena sayang lawan abah. Walhasil berempat ini tulakan menghadap Rasulullah. Artinya keputusannya kayak itu aja. Nah kita datangi Nabi, kayak apa keputusan Nabi? Ngan si anak nih berharap mudahan Nabi kayaknya melarang, hanyar nih abah kami aja nang menangatinya kada masih sedin. Nah dan nang walhasil nang abah pun siap. Jadi ketika sampai ke hadapan Nabi, lalu berkisahlah barataan apa masalahnya. Jadi dipadahkanlah oleh Nabi sebagaimana nang dipadahkan oleh anak-anaknya tadi, dibacakan Nabi ayatnya. An orang-orang nang garing, orang-orang nang cacat itu kada diwajibakan berperang, itu kada apa baranai di rumah aja. An lalu nang ini tadi, nang abah ini tadi mau ucap lawan Rasulullah, itu sakadar diizinakan kada umpat, tetapi bukan berarti wahai Rasulullah amunnya umpat itu dilarang. Ulun wahai Rasulullah memang mengaku ulun ini cacat, ulun ini pincang, tetapi ulun hendak juga menjajak surga dengan batis ulun nang pincang ini, sambil menangis di hadapan Rasulullah. Maka diizinkanlah tulak oleh Rasulullah. Sebagaimana orang-orang kafir Quraisy tadi, sebahagian bibinian daripada Quraisy umpat mengiringi laki-lakinya. Kayak itulah juga sebahagian bibinian Madinah itu umpat kami dan perang, walaupun kada umpat berperang, di bagian belakang manulungin apa nang kawa. Kayak itulah beberapa orang walaupun kada berataan, cuma banyak juga bibinian nang tulak. Nah di antara nang tulak itu adalah bininya daripada nang pincang tadi. Jadi ini laki tulak, anak ketiganya tulak, lalu seorang pun umpat juga. Apalagi ini hati akan juga kayak apa laki ini nah, maka tulak. Tapi Nabi sudah mengizinkan pak. Jadi lalu umpat juga nang bini ini, bahkan dang sanak daripada nang bini ini. Jadi ada dang sanak seorang bujur tuh tulak juga di medan perang. Jadi ini banyak 5, berarti ini keluarga seorang dang sanak saikong laki saikong anak 3. Nang kaina ringkasnya adalah itu kalimanya tuh meninggal di Uhud. Jadi dang sanak mati, laki mati di Uhud, anak ketiganya satu persatu itu gugur di Uhud. Cuma sabar ini pelajaran atau sabar. Diminta tolongnya aja lawan orang-orang tantara nang masih tolong anda kiakan ini lakiku, ini dang sanakku, ini anakku, diandak di punggung unta saikung saurang menuntun untanya bulik ke kota Madinah. Itu diantara peristiwa-peristiwa nang ada di Uhud, walaupun banyak lagi nah, banyak kisah-kisahnya. Cuma insya Allah kayaknya kita minggu yang akan datang mudah-mudahan kita menyambung kisahnya. Karena peristiwa Uhud ini termasuk peristiwa yang sangat besar juga. 2 peristiwa besar, peperangan terbesar di dalam agama Islam itu 2. Pertama perang Badar, kemudian yang kedua itulah perang Uhud.
Kemudian karena ada angka 3 lagi perang Ahzab ngarannya atau perang Khandaq. Ini sebelum penutupan ada pengumuman, inilah mungkin mau ulang benar aja, ini ada titipan lagi nih dari panitia Saprah Amah yang untuk Minhajul Abidin berataan diundang hari Rabu tanggal 3 Agustus mulai jam 8 pagi sampai jam 4 sore. Liqada'il hajat wa ila hadratin nabi wa ahli baitil kiram. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Shiratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin amin rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi washabbihi ajmain. Allahumma anfa'na bima 'allamtana, Allahumma anfa'na bima 'allamtana, Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una wa zidna ilma walhamdulillah ala kulli hal. Na'udzu billahi min hali al-nar. Nas'aluka hubbaka wa hubba man yuhibbuka bi kulli 'amalin yuqarribuna ila hubbik. اللهم استر عيوب معلمينا عنا ولا تذهب ببركات علومهم عنا. اللهم انا نسالك الاخلاص في طلب العلم وفي نشره وفي جميع الطاعات. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه وسلم. الحمد لله رب العالمين. تقبل الله منكم.